Kuala Tunggal. Kepada Kiai dipersilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Bupati yang dalam hal ini diwakili, yang sama-sama kita muliakan, guru kita Kiai Haji Rusli Kornai beserta tuan-tuan guru, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia yang pernah dirasakan oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman ketika bertemu dengan Nabi Musa sebelum turun ke alam dunia, Nabi Musa bertanya kepada Nabi, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Nabi menjawab, sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Kata Nabi Musa, umat engkau tidak kuat. Memang cakap Nabi Musa ini benar. Kalau 50 waktu
sehari semalam sembahyang kita kada kuat. Alangkah 5 waktu ini saja masih ada yang sembahyangnya balang kambingan, ada yang balang harimau. Padahal apalah yang kita cari dalam kehidupan? Banting tulang, cucuran keringat, mencari mengumpulkan duit yang banyak, kada peduli dengan kesehatan, kadang makan terlambat, sudah banyak berduit penyakit datangan, akhirnya mencari sehat kemana-mana berobat, kada peduli dengan duit nang terkumpul tadi. Kan aneh, tadi waktu sehat berkhidmat mencari duit, kada peduli dengan kesehatan, akhirnya uyuh, sudah uyuh berobat mencari sehat, kada peduli lagi dengan duit nang banyak, bulik nol pula. Mun becari bakal kada sembahyang baik peraya jadi orang sugih, amun gara-gara mencari harta kita tertinggal sembahyang. Kita nih kada hingkat banyak sembahyang, nang wajib nih jadi mulu. Hendak sembahyang sunat banyak kayak Imam Ahmad bin Hambal 300 rakaat setiap malam kada sanggup. Hendak kayak sahabat Ibnu Abbas 1000 kali sujud sembahyang malam kada sanggup juga. Jangankan ngintu sembahyang tarawih 20 rakaat saja banyak yang mencila. Malam pertama sampai 20 hampir penuh masjid, 21 hilangan. Kami ditungkal, kita bilahan ini mungkin parah lagi. Nang itu kita kada hingkat pol, nang penting sembahyang ni jadi dipolkan dulu. Kenapa? Sebab karena sembahyang ni ujian Nabi Musa, ujian Nabi kita, ra'su kulli ibadah. Sembahyang ni kepalaan ibadah. Ibarat tubuh, sembahyang tu kepalanya. Amun tubuh kada berkepala, kada bakal ada manfaat. Mana ada tubuh kada berkepala, hantu pucong ya ada kepalanya. Sembahyang ini dijadikan Nabi miftahul jannah, anak kunci surga. Sembahyang ini dijadikan Nabi imaduddin, tihang agama. Ibarat bangunan tihangnya sembahyang. Kalau tihangnya kada ada, rubuh, bangunan rubuh. Sehebat apapun amal ibadah kita, amun kada sembahyang, rubuh kita. 15 siksaan di alam kubur itu termasuk siksaan orang kada sembahyang 5 waktu. Disiapkan ular. Ular itu apabila mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Wisanya tuh ular tuh panjangnya perjalanan 1 mil. Kalau bukan 1 mil, ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kepala ular itu bulan Rajab, hanya sampai ke buntutnya bulan Sya'ban. Kira-kira ular itu panjangnya kepalanya di hadapan Masjid Darul Hikmah, buntutnya di higa rumah Ayu Tinting. Itu yang mematuk. Nah, kita kenapa santai beisi anak kada sembahyang? Makanya kita nih jangan santai beisi anak kada sembahyang. Apabila anak kada sembahyang kita pujuk rayu. Kada banyak nang kita inginkan awan anak kita. Nang penting sembahyang dipelihara, jadi orang jujur, ambat orang, ambat awak, selamat tuh hidup. Maka itu ujar Nabi, man hafaza ala sholawatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal. Siapapun orangnya yang sanggup memelihara maharagu sembahyang 5 waktu kada ditinggalkan,
maka Allah memuliakan sebanyak 5 macam perkara. Ini janji Nabi. Kita harus yakin dengan janji Nabi daripada janji calik. Tidak bujur, cakap ini bujur. Kalau Nabi berjanji bertanggung jawab dunia akhirat, malu Nabi kada membuktikan cakapnya. Karena cakap Nabi itu semata-mata wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar Nabi 5 kemuliaan yang Allah berikan. 1. Yarfa'u anhu diqal aisi. Kalau kita sembahyang diharagu, dipelihara, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hatinya kada selalu gelisah. Hendak kaya apakah? Sawit murah kada gelisah. Pinang murah kada gelisah. Nior murah kada susah. Karena memang kada bakapun. Hagin apa susah. Bakapun kada ede. Kita ni kadang selalu gelisah. Karena sembahyang kada dihadaku. Bekabun kada harunom. Sawit murah pemamai. Siapa yang dimamai? Burung suwit, burung punai. Harga sawit murah kada berduit pemamai. Siapa yang dimarahi? Siapa? Sawit murah tu kada jangan disalahkan lagi. Memang Allah hendak itu dah. Kita tinggal menjalani. Kemarin waktu sawit mahal berenai juga. Burung suwit, burung punai. Banyak berduit berenai juga. Tapi kalau sembahyang dipelihara, rasa susah dalam kehidupan hilang. Diberi Allah nikmat alhamdulillah. Kada diberi bersabar. Makanya Nabi, aku kagum dengan urusan orang mukmin. Kenapa tidak kagum? Jika diberi kebaikan, diberi kegembiraan, syakara, bersyukur. Nah, wa kana lahu khairun. Dan adalah bersyukur itu baginya baik. Kalau diberi nikmat bersyukur baik. Tapi jika in asabathu darra, apabila menimpa kepada orang mukmin itu kemudaratan, kesulitan, sabar, bersabar. Nah, orang bersabar wa kana lahu khairun. Jadi hendak diberi nikmat baik, hendak diberi kada nikmat baik. Itulah orang mukmin yang sebenarnya. Maka itu Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel, sampaikan kepada umatmu, apabila umatmu menanam padi, lalu padi itu tumbuh dan berbuah, sekalinya buahnya bertahan hampa, dia ada bisi, itu pun kata Allah wajib umatmu itu bersyukur kepadaku. Nabinya Bani Israel bertanya, ya Rabb, bagaimana umatku hendak bersyukur? Buah padi itu hampa sunyaan. Cakainya ada saja canting, kan bisi ada nak disyukuri. Sekak semunyaan pohuman tu hampa, napa nak disyukuri? Kata Allah, dia bersyukur karena aku masih ingat awalnya. Ingatnya tu nang kita syukuri. Kita ni nak hingkat ke sini, berarti Allah ingat awan kita. Memberikan kemampuan sehingga dapat ke sini. Ingatnya tuh nang kita syukuri. Coba lihat kucing. Kucing tuh kalau kita makan ditungguinya, kitik-kitik buntutnya. Ada bagian lingkar sedikit ke datang, ada hulunya menguer. Maitihi ke kita makan, sabarnya ditunggunya. Kita nih sabar menunggu rezeki dari Allah. Kucing sabar menunggu bagian dari majikannya. Tahan menghadapi kan berjauh. Begitu kita makan ikan, menagurnya, ngeau aja. Tinggali aku aja. Kalau orang bahasa Inggris banyak yang bisa. Bahasa kucing nang jarang. Makanya aku belajar bahasa kucing.
Apabila kita hihis pejauhnya nyau, maaf jenya. Baiknya kucing tuh. Karena bila kita makan habis dagingnya, tulangnya tuh dikucuk. Tulang 9 tuh dikucuk. Begitu dikucuk tinggal kerangka juga lagi. Humbang akan kehiga tajurang mbak kucing mengapung. Setelah dikapung dimakannya, kada pernah kucing protes, kada pernah. Soalnya kucing tuh haruno mamamai majikannya nyamannya kau makan daging, aku tulang handar dede. Habis tulang tuh dimakannya, sudah dimakan datang mengiaunya mengucapkan terima kasih. Kenapa kucing tuh maka terima kasih? Karena kucing bersyukur majikannya masih ingat awaninya. Cakap kada ingat buangnya tanah. Makanya tuh niatnya tuh memilih kucing, memberi itu nang terima kasih. Padahal tulang tuh nyaman seapalah. Mun kada percaya boleh coba kan boleh nih. Mama tulang tuh mau seminggu ketulangan. Maka itu kita jangan gelisah dalam kehidupan, amalannya sembahyang di hari Rabu. Yang kedua, kalau kita maharagu sembahyang 5 waktu, diangkat Allah azabal qabri, azab kubur diangkat. Kita kada sanggup disiksa di kuburan, kada sanggup. Siapa yang sanggup? Dah usah disiksa di kuburan tuh, dibulikakan aja nyawa, jangan disiksa. Kakak depan di dalam tuh mana nyaman. Kita sorangan, kada berkawan di dalam tuh. Maka kata Imam Syafi'i, amalannya supaya di alam kubur itu selamat. Pertama, hidup jangan dengki awak diurang. Jangan dengki dengan keberhasilan orang. Jangan dengki dengan jabatan orang. Dengan dengki dengan apa saja yang ada pada orang lain. Karena nasib kada pernah tapahuruk. Kata Tuan Guru Bakhit, sehebat apapun kita, kada ada orang yang sanggup menembus pagar takdir Allah. Kalau Allah mentakdirkan, ya itu sudah. Kada bisa lari kita dari takdir. Maka saya mengulang kisah kemarin. Orang ini, orang bahari itu kan bisa kadang menerawang nasib orang. Sekali bujur, sekali mengerampun. Orang bahari ini hebat. Ada yang mati berkeramat, ada juga yang mati jadi hantu, ada juga. Jadi menerawang nasib anak ini nampaknya menurut ilmu penerawangannya nasibnya bakal mati disambar buaya. Abah mamanya takutan lah kalau anak disambar buaya. Pindahan, dah hendak lagi berdiam di tepi sungai, di tepi laut. Anaknya kada bulihakannya main di sungai, bukan di pegunungan. Sudah ganal menggini abahnya begawi. Mengangkat cangkul, umpat mencangkul tanah. Pasian anaknya. Rupanya cangkul-cangkul, tercangkul ibu betis. Pagat, lama-lama buruk, mati akhirnya. Kenapa? Sebab karena cangkul itu cap buaya. Makanya jangan menukar cangkul cap buaya. Kalau sudah takdir kada kau diilah, lapas buaya laut, buaya darat mantap. Kenapa kita makan dengkewan juga? Ada mau tak huruf, rajaki kada tak huruf. Kenapa makan? Sibuk melihat orang senang itu sibuk. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Melihat orang nukar TV, garing seminggu. Melihat orang nukar kulkas, sasak napas. Melihat nukar mobil, mati kada ketahuan. Itu payahnya kalau dia dengki. Yang kedua, amalannya. Jangan suka maipi kesalahan orang. Jangan suka menceritakan kekurangan orang. Kita ini kadang-kadang katuju menyambung cerita nang kada baik. Padahal cerita nang kada baik itu belum tentu bujur. Belum tentu. Amun kita kada menyaksikan langsung bisa tersalah. Jadi bila ada cerita nang kada baik didengarkan aja. Apalagi nang menceritakan tuh orangnya kada tujuan orang doh. Sah sudah banyak bumbunya.
Artinya kisah itu maka rame itu karena banyak bumbunya. Lauk kalau bumbunya mantap nyaman. Sama enak di masa kita udah pada mie tapi bumbunya banyak. Makanya nyaman. Kamu sudah berbumbu tuh jangankan menggulai nangka, hulu parang nyaman digulai. Kuahnya begitulah orang suka menyambung cerita nangka de baik belum tentu bujur. Ulun maulang cerita kawan ulun di Pangkalambun ketika di perjalanan kan jauh bang dari Pangkalambun ke Kabupaten Lamandau, ke Kabupaten Sukamara, pergi lagi ke Kabupaten Sampit, pergi lagi ke provinsinya Palangkaraya, pergi lagi ke Kapuasana, langsung ke Banjarmasin. Jadi dihibur di jalan. Jadi katanya orang dulu guru ai ada bercerita menceritakan orang itu penyarikan, padahal aslinya ada penyarikan. Aslinya ada penyarikan, cuman pasalnya tangan sidin tak kapit, maka sidin sari. Asalnya orang Banjar ini menumpang mobil orang kita Jawa. Di perjalanan mobil ini liar, aikang je. Kalau kau hendak pacul habannya nih, kayak longgar, cepang diperiksa. Tunan memeriksa, berarti harapai sidin di bawah mobil, lawas kada keluar. Orang Banjar, napa kang je longgar kahbannya boten je sidin. Orang Banjar han je bebuatan. Orang belum imbang bikin mobil lagi bebuatan sudah tergeser mobil terkapit tangan din sari sidin. Sekalinya beranai di bawah tu sidin. Orang Banjar sudah kaimbah kang dorong di sidin. Nah turunan pulang kita suruhnya mendorong pulang. Didorong pulang mobil 2 kali tangannya terkapit. Wajar sidin sarik. Lalu cerita di mana-mana sidin penyarikan pada kada. Cuman tangan aja terkapit. Makanya kita ini jangan suka. Kalau kita mendengar orang suka menceritakan aib orang habisan, itu orang tuh kada lebih baik daripada orang tuh. Kada lebih baik. Maka itu supaya selamat kita jangan bercerita tentang orang lain. Syuting lagi kisahnya. Supaya kita ini jangan suka menceritakan orang lain. Ada kisah pengantin hanyar. Malam pertama hendak mengadakan surprise kawan bininya. Nah, mengadakan kejutan namanya surprise. Nah, jadi menukar durian sebiji, tapi duriannya ini kada bakang. Memang pisit supaya baunya jangan tahambur, karena ipar banyak. Amun tahambur kada nyaman, kada membuka di ruang tamu. Dibuka di ruang tamu, ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar ulah paning. Paning lah di mana membuka. Jadi hasrat hati kina membuka durian do di dalam kamar berduaan, tapi tengah malam mahadang mintuhaan guring. Ini kan kamar tu bersebelahan mintuhaan. Maka dindingnya terplik nang 3 mili pulang dah. Sedikit aja bergerak kedengaran mintuha. Jadi beranayan laki bini kedua ni bergerak kada. Rupanya dikira minantu mintuha dah guring tengah malam tu. Rupanya belum. Nang tuha tadi maintai juga. Sekalinya sudah tengah malam kan durian hendak dibuka tu. Jadi janang laki berbisik, buka ding. Akai janang mintuha. Kenapa kekanakan nih? Hendak buka pada pulang. Sekalinya dibuka, kenapa janang bini? Karas bangai, atuh. Hanya terbuka sedikit sudah karas itu. Jadi coba pang jadi paksa pisit bangai aja. Jadi paksa aja nang laki. Soal dipaksa taguli pas mengikuti, lalu tangan karena durinya terderah, atuh bang je sakit terderah. Nah jenam itu ini akibat dipaksa ya itu toh. Paham itu hal lain. Pada orang durian sekalinya
Sudah itu dirasai oleh nang laki. Oh mading nyamannya. Oh jamin Tuhan. Bujur ikam nyaman, amat anakku tedera. Padahal kan dulu ya. Jadi janang minanto. Coba pangding tawari mama, lo ku hendak aja. Wah jamin Tuhan kurang ajar minanto. Sawan nak nyebelah pulang. Keluar pada kamar, minanto keluar, mintuha keluar, peperaungan di bawah kamar. Tadi dulu minanto bersurah, mama hendak aja mak. Lapau tampar den sebakas. Apa maksud kau jenang mintuha? Durian bahaya. Oh durian kah aja sih deh. Tapi tangan sebelah melapau ke kepalanya. Itu tuh kalau kita ini cuma mendengar cerita, kadang menyaksikan langsung bisa tersalah. Maka itu supaya nyaman di kuburan, jangan suka menyambung cerita nang kada baik. Kalau dalam kitab Nasaihul Ibad ada tambahan 7 macam amalan supaya di alam kubur itu selamat. Kalau ulun sampaikan nang 7 nih sampai jam 12 kada selesai. Karena ulun kada hafal sunya. Nang pertama, amalan di alam kubur supaya nyaman, al-ikhlas fil ibadah. Ikhlas di dalam beramal ibadah. Merasa nyaman apabila beramal. Nih kita nih nak kumpul di malam ini merasa nyaman, merasa nikmat. Kada ada yang merasa gelisah dalam pengajian. Orang yang merasa nyaman dan merasa gelisah banyak keturunan rahmat. Pahalanya ujar sahabat Abu Hurairah lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Ada yang mengatakan hadirnya di majelis ilmu ini lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Maka dalam hadis setiap mengantar jenazah 1 orang pahalanya bagaikan gunung. Bayangkan 1000 kebila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang kebila. Apalagi berdiam di kampung, orang mati jarang. Apalagi di kampung biar 20 orang orangnya. Mun hari-hari mati 20 hari itu toh kampung ada 2 orang lagi. Makanya kita nih merasa nyaman ada di dalam nih. Karena kita kada bulik dari tempat ini yang kita harapkan, kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya, maka kita merasa nyaman. Kurang ikhlas tuh kayak itu. Makanya ulun nang apa aja apabila guru berpasan mesti yang ikhlas. Ulun hendak ke Banjar kemarin telepon guru nang di Jawa pengasuh, abah ulun hendak ke Banjar doakan. Iya di sini yang ikhlas ya, yang ikhlas. Kemana-mana ceramah tuh yang ikhlas. Jangan memikirkan amplop. Karena yang memikirkan amplop sudah dipikirkan oleh panitia. Lagi apa kita mikirkan? Mana mikirin ceramah, mikirin amplop, tadubun-dubun. Ada konsen lagi. Jadi penceramah itu kada usah mikirin amplop. Sudah dipikirkannya deh, pikirkan sudah. Kemana-mana ujar guru kami bawa duit. Kalau kuai panitia kada ingat menyangui. Nih ulun nih berduitnya nih dalamnya. Sekalinya cakap guru ulun tuh bujur rupanya. Pernah ulun ceramah di satu tempat, bulik kada disangui orang. Untung ulun membuat duit. Cakap tidak kada terbayar penginapan. Orang segagah ulun. Penginapan kada terbayar, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Bujur, cakap guru tu bujur. Kalau hendak nyaman di alam kubur, ikhlas beramal. Wal ikhlas yuhassinul amal. Ujar Nabi, ikhlas tu bintang amal. Ibarat kabun baik apa kada kabun tu tergantung bintangnya. Apabila timbuknya tinggi, nahap kabun baik. Walau 3 baris buahnya puas. Tapi kalau bintingnya kada bagus, bocor di bawah, kemasukan baju mesin, walau 100 baris bakabun kada ada hasilnya.
lama-lama memucung. Kenapa kabun rusak? Karena kemasukan Banyumasin. Kenapa amal rusak? Karena kemasukan riya, kemasukan kada ikhlas, maka amal rusak. Nang kedua, amalan di alam kubur itu supaya nyaman, birrul walidain. Awan kawitan tuh harus berbakti. Apapun alasannya, kawitan diharagu, kada ada tawaran. Birru abaakum hatta yabirrakum abnaukum. Kata Nabi, baiklah olehmu kepada orang-orang tua kamu, maka anak akan baik kepadamu. Di balik ulang mafhum mukhalafahnya, kalau kita kada peduli awan kawitan, tunggulah balasannya. Suatu saat anak kita kada peduli dengan kita, karena hadisnya kayak itu. Jadi ada kisah orang nih sugih, bisi anak sikungannya, umur 5 tahun, saraba ada, rumah bertingkat, lantai berkilat, kursi beulai, meja gin beulai. Aku kalau makan talam beulai itu aku gair juga kok. Berusilah pas maulai, sakannya undang gelah terliwat. Nang di hadapan temandak pas tarung bersambal. Diputar pulang sekalinya tumis jengkol pula. Makanya aku kedendak nambah putar-putar supan lah orang menahan. Kan sudah diputar kan menunggu takdir lah di mana bebandaknya. Amun menahan nampak banget. Orang tua nih seorangan di rumah. Ujian nang laki ding. Aku punya usul. Bolehlah mamaku ku bawa serumah di sini. Tahan mengawani anak kita. Sidin tuha maras sidin di rumah. Bemasak surangan, makan surangan, berusia sakit parut. Siapa mau ngerti? Oh janang bini, ayuha. Rumah ganal, kamar banyak. Bawalah mintuhaan tadi serumah. Sekali dibawa, diajak makan di kursi nang beulai. Sidin kada biasa duduk di kursi nang beulai. Aku sidin berjalan aja tau ulai deh. Duduk di kursi ini pulang. Gelitiran tangan sidin mengangkat cawan nih. Sekalinya kelapasan pacah. Sekali pacah nang bini masuk ke kamar, mendegui mengancing lawang kamar tanda sari. Lakinya bijaksana. Diumpatinya bininya masuk. Mintuha kada mendengar bang. Tetulian bang deh. Masuk ke kamar. Hujan yang laki kenapa ikam sari? Mama serumah atas persetujuanmu. Aku bang aja setuju aja mama serumah wan kita. Nang aku kada ketuju tu bisa berpacah cawan pernah. Hilang selera makan kok mau berpacah. Papacinya siapa mimpi? Hujan yang laki kayak ini aja. Supaya ikam jangan hilang selera makan, mulai esok kita pisah meja. Mamaku tukarkan meja hanyar. Mangkok hanyar, cawan hanyar, kita tetap di meja asal. Jadi apabila gugur, ikam ada mendengar cocok ronding. Sekalinya mangkok pulang nang gugur, ganal bunyinya. Kedengaran sidin merangut masuk ke kamar, tutup lawang kamar tanda sari. Diringin laki pulang. Ujian laki, aku minta maaf. Ikam jangan sari kawan mamaku. Itu kan mamaku. Meja ambatku, mangkok ambatku, cawan aku yang nukarakan. Inyata gugur pacah aku nang menyempurniakan. Aku yang maharagu mamaku, ikam wajib maharagu aku. Kan selesai. Bini maharagu laki, laki maharagu kawitan, pas sudah. Karena mamaku kina aku yang mimpi pepacinya. Karena aku hendak berbakti kawitan. Kada bisa bang ajar. Aku tetap kada setuju. Pilih aja antara dua. Pilih mama atau aku. Kalau milih aku antar mama boleh. Bila milih mama aku nang boleh. Ini pilihan kena warasnya. Sama pada tarung buruk. Nang laki berpikir kalau itu alasannya masih ada solusinya. Solusi. Oh jangan laki kayak ini aja. Mulai esok supaya ikam jangan terganggu selera makan, mulai esok mamaku ku ulahkan piring kayu, cawan kayu, mangkok kayu,
sesuduk kayu, jadi bila gugur kada pecah, ikam kada terganggu, cocok runding. Mulai isok mamaknya makan di piring kayu, kayak mirip makan di kucing. Cawan-cawan kayu, sudah minggu berganti minggu. Nang bini hendak berjalan, awan lakinya anak ditinggal di rumah. Awan neneknya tadi dikunci lawang dari luar supaya jangan belelehan berdua nih. Sekalinya bulik tengah hari, buka lawang, berhamburan rumah bekas tatarahan kayu. Naik darah nang bini sarik, kurang cawan saku jenang Tuhan nih, kurang piring saku nang Tuhan nih, maka berulah pulang. Cari ke kamarnya, anak bermamai, sekalinya mintuhan kuring. Ai jesidin siapa? Mulah piring nih. Sekalinya anak nang 5 tahun tadi mula piring. Oma jenang oma anak ikam jangan mula piring. Nang makan di piring kayu tuh nenek mun kita kada. Oh jenang anak mak, ini piring bukan hagin aku. Ini hagin mempersiapkan mahadang mama tuha. Jadi bila mama tuha aku kada payah lagi mulhakan. Nah, dari umur 5 tahun nak dibelas anak dah menggarung menangis minta ampun awan mintuhaan. Itu baru mintuhaan, apalagi kawitan kandung. Makanya diheragu aman kawitan masih hidup, kapan perlu seminggu sekali setiap hari Jumat sepadingan kumpul di rumah kawitan. Nang sikong bawa ikan kakap, nang sikong membawa bumbunya, nang sikong membawa beras sulok, nang sikong gina membawakan buah-buahan, nang sikong belimbai kada berduit bang. Aina sampai ke situ nak ada berduit, ini bahiraguan, gegantian. Kena takoni mama hendak masak asam pedas kama ayo uji sidin. Sanang kawitan melihat anak terkumpulan. Nang seikong menapasakan bajunya, nang betapas disetrikakan. Ada nang ada kebagian tukang pikitakan betisnya. Ya Allah sanangnya kawitan, nang cucu bermain-main. 3 kali tegah tahambur gelung paninian kada masalah. Sanang sidin dikekarapi meilangi kawitan, kena mun kawitan meninggal merasa ada. Mun kawitan masih ada ya, kena mun sudah meninggal menyesal kita. Ulun hajikin menyesal masih. Padahal maragu kawitan yang terakhir tadi itu setahun lebih berebah sidin. Itu setiap hari ku datangi, mun aku kada kemana, pampisnya aku yang nyiapkan, makanannya saya yang nanggung semuanya. Ulun hendak ceramah di Jambi di tempat Ustadz Anwar Sadat anak ayah yang bupati sekarang. Aku bilang sama mama patang tuh, mak ulun izin hendak ceramah ke Jambi, bemalam kahikam, julun kada bulik, cuman bulik tengah malam, kada purun lagi aku mengatok lawang tuh. Jadi guring di rumah sakarnya subuh, imbas sembilan subuh berpulang ke rahmatullah. Itu gini aku menyesal. Berbakti dengan kedua orang tua tuh rezeki murah. Setelah saya berbakti dengan orang tua, alhamdulillah banyak rezeki ulun. Sampai ke Banjarmasin rezeki, sampai ke Kalimantan. Nah, ini tulak hanyar ini ulang tahun baru, dapat pulang tapi BHS. Ini guru bahit julungi. Aku tahan bakal lahir sudah bahkan makakan dia sayang. Gelang jam aja tertinggal tadi. Itu guru bahit julungi cincin berlian. Padahal kada terbayang-bayang hanya menukar. Rupanya dalam hadis apabila kita memperhatikan kedua orang tua, rezeki diberi Allah min haitsu la yahtasib. Tapi kadang itu nang kita cari kadang itu. Nang kita cari ridha orang tua supaya kita ini dapat ridha Allah. Apalagi kalau kawitan lelaki sorangan dikekarapi mailangi. Karena kalau kawitan lelaki sorangan di rumah itu kalau ada piring selusin, amun kada habis igat semuanya kada ampe sidin. Amun sebulan kada diilangi rumah kayak kapal pecah, bahamburan. Makanya diilangi. Takuni abah tuh. Ubah, hendaklah makan ikan kakap bah, kada sidin. Kakap hirang bahai kada sidin. Aku ikan karing tamban je dia. Abah hendaklah jabah kopiah hanyar kada sidin. Hendaklah tapi hanyar bah nang ada yang ditepakai sidin. Amun bebini hanyar hendaklah bahja. Hendakai jadi. Biniakan. Masa kita banam bading kawitan sanggup membiniakan kita? Masa kita nang banam ada sanggup membiniakan kawitan?
Kadang-kadang kawitannya bini banyaknya masalah. Hai. Anaknya kadang ketujuh. Biasanya kadang ketujuh tuh nang di atas nang ketujuh. Aku ya bahaya kadang ketujuh abah kawinan gitu. Lah nang kawin ikam kah abah kah? Yang kawin kan abah. Awakin kemarin waktu nikah juga. Sebenarnya abah tuh ada hendak tadi juga. Abah tuh ada pilihan dah. Tapi kesian melihat anak dituruti. Masa abah nang umur bebi ada lagi. Marah berbakti dengan orang tua ternyata di alam kubur nyaman. Nang seterusnya ada apa lagi? Kemudian yang ketiga kalau sembahyang dipelihara wayu tiyahu kitabahu biyamini. Nanti diberi buku catatan dari sebelah kanan alamat selamat. Kata Imam Syafi'i, apa amalan supaya buku catatan itu berat ke kanan? Uja sidin, jangan banyak bercakap nang sia-sia. Jangan cakap tuh nang sia-sia. Bila bercakap berdusta, bila berjanji ingkar, bila diberi kepercayaan padahal tadi bilang sanggup tapi khianat. Orang kalau sudah terbiasa berdusta itu biasa. Berdusta tuh kayak ada bersalah. Orang wah ini bilang WTB, wajah tak bersalah. Ada kawanku berkisah. Orang ini sama-sama merantau. Nang Sekong merantau ke Palembang, yang Sekong merantau ke Banjarmasin. Lawas beberapa tahun bulikan tak imbai. Tetamu di kampung. Tetamu di kampung nang sama saling bertukar cerita. Oh jenang dari Palembang, ikam suahlah ke Palembang. Aku jenang dari Banjar, kada suah ke Palembang. Imbah aku tulak ke Banjar tuh kenapa mana lagi hanya ini boleh ke kampung nah. Di Palembang tuh katanya ada nang aneh. Kenapa aneh? Ada pisang tanduk ganalnya luar biasa. Oh jenang dari Banjarmasin kayak apalah ganalnya. Ikam suahlah aja melihat drum plastik. Suahai jenang dari Banjarmasin berisi aku ada banyak. Pisang tanduk tuh aja sebijinya ganalnya kayak drum plastik. Itu kan dapat dibayangkan kayak parapunnya. Sebiji kayak drum plastik isi 3 aja rabah yuk. Nampak banget berdusta tuh kada tanggung-tanggung. Tapi orang Banjar juga nang ke Banjar tadi pantang didustai. Kalah membual jarang kalah. Jadi orang nang dari Banjar juga ikam suah aja ke Banjar. Kada suah aja kok. Bah merantau ke Palembang di Palembang doang kok. Di Banjar tuh aja ada yang aneh. Kenapa? Ada kawah aja. Kawah nanggin bemesak tuh. Ganal banget. Ujar orang dari Palembang kayak apalah ganalnya yo. Ujian orang dari Banjar ikam suala melihat lapangan bola. Ujian dari Palembang suai melihat karap 4 main bola atau kawah tuh ganalnya kayak lapangan bola tuh. Ujian orang dari Palembang hagin apa kawah ku ganalan. Mungkin dia mempersiapkan hagin menjerang pisang menang di Palembang tuh. Punah harga wadi itu. Bual harus gawian. Makanya kita ini jangan banyak bercakap nang sia-sia. Orang kalau sudah terbiasa berdusta, jangankan orang mintuhaan dustanya. Ada kisah orang enggak kawin. Aku dapat kisahnya orang bukan aku. Jadi apabila ada bujur orang tuh ada bujur. Aku gini ini. Jadi kisahnya orang enggak kawin tadi dibawa mentuha menjela. Mun kada paham jela lunta. Mun kada paham lunta jela. Mun kada paham jela bebuli ka lunta pula. Jam 10:30 hari wabillahi taufik kayak lagi. Nyaman jadi penceramah nih. Bila modal habis dibebulikakan. Habis ya waktunya. Tulak menjela. Nang minantu nih kebiasaan bebakan pais. Jadi sebelum tulak singgah di warung nukar pais. Supan ke tahun mintuha maka digulung di ujung tape. Bebujul lah parut nih orang baharikan minantu mintuha itu supan. Makan setengah jam kada di bepandir. Amun terperaungan tahan menyimpang ke tengah kabun. Mun wah ini lain minantu mintuha biasanya bepandiran kayak bakawan.
Kadang-kadang berjalan bergandeng tangan, ujungnya belecak lawannya. Gentongan botol kicap pulang tuh. Apa kada mintuha manjang begentong botol kicap. Minanto mencilat mengucuk daun tuh. Balak 12 kan mintuha manjang. Tutupnya nomor 6 mati di tangan balak 12. Maka timbul cilaka 12 itu balak 12 tinggal terus. Orang bahari kada mau kepandir. Jadi hasrat hati kena bila mintuha manimbai jala kan perhatian matanya ke jala kena. Sadang mengguyur pais di belakang. Rupanya namin Tuhan ini kada mau menimbai ke jala itu. Satu tomat mengulih ke belakang, satu tomat mengulih ke belakang. Aduh jangan minanto gawat nang Tuhan nih. Amun sampai tengah hari kayak ini bisa besi di pinggang pais kone. Cari akal. Hoja nang minanto bah timbayun jalala. Pakai bahasa Arab juga, tapi Arab ulahan. Timbayun jalala. Timbai hak lagi jalan. Hoja nang mintuha wasangkutun alaina. Waduh jaminanto melawan nang Tuhan Oyak namianto janang minanto watajunun alaina. Amun tersangkut tajuni kaina. Hoja nang mintuha watakutun buhaya. Rupanya mintuha takutan buhaya. Sekalinya ditimbai juga akhirnya. Sudah ditimbai tersangkut juga. Jadi mintuha biasanya nang tajun ini nang anu karena nya tahan napasnya tersinggung minanto berarti aku disuruh jadi tajun. Orang bahari kalau menyuruh minanto tak ada mau kada nyuruh cuman main sindiran aja. 2 tahun dah serumah mintuhaan masih kayak apa caranya mengundurakan nih supaya bulah rumah seorang ada hayam gonal-gonal dah apong den awan handai nior hisyam je hisyam berjauh hikam nih. Orang 4 kawitan atau mungkin berjauh. Merasa minanto di atas. Oh jangan juga pindahan mama nih. Pada hayam di kampung den. Orang bahari itu makanya kacang landir dalam tetudung. Apabila menyindir para kawan hidung. Jadi orang merasa ayo ha jangan minanto kada papalah aku nang tajun. Mungkin inilah satu-satunya jalan Allah subhanahu wa ta'ala mengasih ulun kesempatan memakan pais walau dalam banyu. Tajun ke dalam banyu bukan memiliki jala bakuyak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Ai jangan mintuha gimana datang kulit pais nih. Apabila tadi minanto tajun sandal timbul kan sandal minanto. Ini kulit pais kada nyambung. Rupanya nang minanto kada tahan menahan nafas. Belum habis lagi pais separuh dimuntung naik ke permukaan air melihat mintuha ai nak je di mana ikam dapat pais aku bahagia tajun tadi termasuk ke warung kopi. Jawabnya mana ada warung kopi di laut ada bahagianya buktinya napai separuh dimuntung. Abahnya kada banyak pikir terjun payung lah juga ke laut. Terliwat laju dahi karena tunggul berdarah patih naik ke permukaan air. Takajud minanto aibah aja kenapa dahi pian berdarah itu untuk ikam nih makan pais kali dibayari. Obanya nak penwarung sari catoknya nih dahi abah berdarah di jadin taungot minanto nasib jaminanto dapat mintu hak sama pada pembual. Supaya buku catatan jangan di sebelah kiri bercakap yang benar jangan menyalahi cakap. Nang kedua memperbanyak bersedekah sedikit lagi. Nang ketiga kalau sembahyang 5 waktu ini diharagu wayamuru ala sirat kalbarki nanti menyeberangi titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Kata Imam Syafi'i supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim kita nih hidup bersayang-sayangan jangan bermarah-marahan jangan bersesarikan bersayang-sayangan kal walid ma'al walad seperti sayangnya orang tua awan anak. Orang tua sayang dengan anak itu sepanjang masa. Makanya apabila anaknya garing mamanya garing juga. Beda dengan anak sayang awan kawitan. Mon mamanya garing anaknya guring. Beda sedikit. Mon anak garing mama garing. Mon mama garing anak guring.
Jadi bedanya ga dengan go cuman tapi jauh maknanya. Kalau kawitan nang garing ditunggui di rumah sakit, kemudian dokter bilang, Pak, Bu, bantu doa, mama sempian 99% gagal dalam pengobatan. Bantu doa, menangisan naik, menelpon ke sana ke sini dan sana, kita kumpulan di malam nih. Kalau ku mama habis umur, kan coba. Dia agak-agak sudah habis umur tuh. Amun anak wani larita. Ada wani habis terkumpulan, anak terkumpulan, dong sanak terkumpulan berdoa, ya Allah ya Tuhanku, wagasakan mamaku ya Allah. Tapi kalau anak mengambil juga ya Allah, mudahkanlah kematiannya. Kami sepadingan ikhlas dunia akhirat. Baiknya doanya. Kawitan, coba tarai kalau anak sikungannya garing parah. Ujar dokter 99% Pak Ai ini anak gagal dalam pengobatan. Bantu doa. Diteleponi semua keluarga. Berani dia bilang kumpul kita kalau kau anak habis umur. Aduh ini berdoa dengan Allah. Ya Allah ya Tuhanku, apapun alasannya ya Allah, Engkau maha kuasa, Engkau sanggup menyembuhkan anakku. Tidak ada yang tidak sanggup kalau kau hendak ya Allah. Selamatkanlah anakku ya Allah, apapun alasan yang diambil. Kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ambil hak neneknya yang di rumah tuh. Kebetulan neneknya tuh ada. Nah, itu sadangannya mati, sadangannya dia banyak mengalih deh. Ada salah berdoa. Saking sayangnya awan anak tuh, maunya kita sesama kita bersayang-sayangan semacam itu. Jangan bermarah-marahan. Kita nih alhamdulillah kalau hidup semacam ini kita ramah, ada marah-marah deh. Tapi kadang di rumah bisa marah-marah, terbalik. Tapi bagus saya juga keluar ramah, maunya di dalam ramah. Ini di luar ramah, di dalam marah-marah. Menagur bini orang ramah, melihat bini orang hendak lewat ke toko, hendak ke mana mbak aja, hendak ke toko aku aja sidin. Hati-hati mbak, jalan licin, mbak caram, banyu pasang dalam. Enggih, terima kasih, pian perhatian. Soalnya tup terdasar tup tahan tak lapas melacong. Tak putus-putus tali capal. Maangkat, hati-hati mbak, sakit kapian, mau sakit berurut mbak ay. Bini orang. Takana bini awak hanya keluar, hendak mana tau aja. Hendak ke kadai aku jangan bini. Jangan lawas ya, lapang dijelak lawas duit ke dedak aja pulang. Itu kan menyinggung laki gawian tuh. Kan kalau ada duit berarti kan madakan laki kada berduit tuh. Panas laki. Oh jangan lagi hati-hati itu jalan licin, tahu ya aku jadi gue. Aduh hai, kayak apalah hendak baiti jannati rumahku bagaikan surgaku. Nang bini sama aja. Amun laki orang datang bilang lakas mulakan banyu ke kalinteng. Dia usah repot-repot mbak, enggak repot kok aja. Ya orang. Sekali laki awak setengah jam boleh begawi belum belakang banyu. Oh jangan laki ulakan banyu deng karena melihat ke aku si bawa pulas seorang aja. Ada orangnya kan di Jawa kan ada duduk. Kenapa kita nih marah-marah? Hidup nih bersayang-sayangan supaya menyeberang titian siratal mustaqim nyaman. Yang terakhir, yang kelima, kalau sembahyang 5 waktu dipelihara, wa yadkhulul jannata bighairi hisab, nanti masuk ke dalam surga kada dihisab lagi. Kita nih kalau masuk surga dihisab berat kita. Amal sedikitannya, dosa banyak. Dosanya berarti orangnya kada kehitungan. Ujar ke nang dari Jawa Timur kemarin, orang nak suka nyambeti orang tuh biasanya lelakian tapi kada semuanyaan bang. Kalau bibinian dia kada sudahnya. Sudah kan tujuannya nyambeti orang sama aja juga. Tapi akhir zaman ini lelaki ke bibini sama aja. Kalau kita ini dihisab, diperiksa tipis, harapan hendak langsung masuk surga. Ternyata ada amalan sembahyang 5 waktu dipelihara. Nah, Imam Syafi'i menambahi ulang. Ujar Imam Syafi'i apabila hendak masuk surga selamat, pertama letakkan para aulia Allah di dalam hati. Letakkan orang alim di dalam hati.
Karena orang alim itu ada warisan Rasulullah pada dirinya. Maka beruntung kita nang dapat meletakkan orang alim di dalam hati kita. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hatinya. Maka itu berusaha kita mencintai orang-orang yang dimuliakan Allah. Yang kedua, amalan supaya masuk surga nyaman. Di dalam kitab itu disebutkan, kata Imam Syafi'i, hidup harus merendah diri, jangan merasa tinggi. Kalau kita nih merendah, pangkat diangkat Allah. Kalau meninggi-tinggi, pangkat diturunkan Allah. Apabila kita berada di tempat yang rendah, banyak yang datang. Tapi kalau kita berada di tempat yang tinggi di gunung, banyu hanya umpat lewat. Banyu itu adalah keberkahan. Amun kita hendak kecurahan barakah, beradalah di rendah. Kalau berada di tempat tinggi, berkah akan hilang. Maka semakin kita merendah, semakin barakah. Maka itu sehebat apapun kita, kalau merasa hebat, bagus orang nang kada hebat tapi nya kada merasa hebat. Tak bagus gitu. Dalam kitab Aqidatun Najin ada hamba Allah yang ilmunya luar biasa, amalnya luar biasa. Kalau keluar rumah mendung tuh menaungi, kemana berjalan mendung ikut. Itu namanya berkeramat waktu hidup. Kalau ayah begitu meninggal dunia, jenazahnya dari matang lumut itu diiringi mendung dan ada kalimah Allah. Kalau turun pulang, mendung pulang. Guru kami di Pekalongan, Mbah Yusuki, begitu dibawa dari rumah ke masjid, mendung itu sekitar 15 meter persegi. Berjalan mengiringi jenazah Mbah Yai itu sampai ke masjid. Ini namanya berkeramat setelah wafat. Dinampakkan keramat setelah wafat. Kalau orang ini waktu hidup sudah dinampakkan Allah. Makanya hari itu kayak itu juga kok. Himbah pengajian, hendak bulik, hari panas, sekali keluar, tup dia mendong. Jago berkeramat kah aku nih. Ajut aja aku juga. Sakalnya turun aku. Uja panitia jangan bulik guru aja, nak hujan. Jago kada. Kukira mungkin mandong nih menaungi aku aja. Sekalinya paling 15 menit di perjalanan, mendok bau hujan turun. Basah kuyup sampai ke rumah. Jago gagal jadi wali aku. Sekalinya bertemu dengan seorang laki-laki, di dalam kitab itu disebutkan khali'un. Khali'un itu artinya hidung belang. Bukan hidungnya bebelang. Itu bahasa halus. Khali'un itu hidung belang. Kalau kada paham hidung belang, mata keranjang. Kalau kada paham juga hantu bibinian. Melihat ada orang hebat berjalan, mendung yang umpat mengiringi, lalu inya hendak berparat mengambil berakah. Sadih inya, aku banyak dosa, aku banyak salah, aku hendak berparat wan sidin, mudah-mudahan ketularan berakah. Nang hebatnya tadi melihat orang khalik hendak berparat, sidin terpikir, berusialah Allah turunkan bala hagin inya, aku ada di intang inya, aku karena aku berjauh, sidin merasa aman namanya. Akhirnya begitu nang ini berjauh, mendong nih terpindah kepada khali'un tadi. Maka sejahat apapun kita, merasa salah, minta ampun kepada Allah. Habibullah, disayangi Allah. At-taibu habibullah. Tapi kalau merasa sombong, iblis kurang apa? Iblis tuh beramal 800.000 tahun. Suah jadi guru malaikat, muridnya malaikat. Kita ni sehebat apapun, tidak ada bisi murid malaikat. Paling ada bisi murid buntat. Kadang masuk, kadang-kadang tu buntat namanya. Tu naya tihang tu tahu banget kok. Soalnya alumni Albab itu selihat, tu tahunya. Apabila dikontrol bukahan, itu bantot namanya. Apabila kata jo keluar malam, bangkingnya lebih kurang aja. Amun bisi murid malaikat dada kita. Kurang apa iblis? Pernah jadi guru malaikat dan inya berdiam di surga sudah, bukan tanggung-tanggung, tapi karena merasa hebat keluar dari surga. Apalagi kita nang belum masuk surga, jangan coba-coba merasa hebat. Kun indallah khairan nas
wa kun indan nafsi syarran nas. Silahkan kita berusaha di sisi Allah kita orang paling mulia, tapi kita sesama kita jangan pernah merasa lebih hebat, biar kita bisa menghargai orang lain, hormat menghormati, sayang menyayangi, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.